Ekikorwa eki kiizireho bwanyima ya muka chairman w'entebe y'okubanza ahabwa Kashasha, Divera Tumuramye ow'emyaka 32 okufa omu muringo ogutarikwetegyerezibwa. Enkwatwa ei yaakwatsirwemu akakwatwa kaara kanu. Kaara nikwo yaakwatsirwe ahanyima y'orunaku rumwe engaro yaazimba yoona n'omukono gwona gwazimbira kimwe abarikubikyenga baagira ngu n'eitaro. Abataka be eki bareetaaga nibeetaaga abarogi abo era lisiti bagiine nk'abantu ikumi n'abandi bakiriyo. Abarogi abo kwata omuhanda bakaruga mu kyanga kyabo. Ku baraagume mu kyanga kyabo akabi nikaza kubaho. Nikyo kuraabanza kushiisha amaju gaabo nikwo bakaagyenda. Abatuura nibagira ngu omugyenzi abaire ari omuntu murungi aha kyaro ngu kwonka ekyaro kyabo kiijwiremu abantu abatarikwendeza bataahi baabo na munonga abakazi abaine obukungu. Kyonka nitushaasha ahabw'okureeba nk'ekikorwa ekibaireho, abantu kumugyendera bakamwiha omu nsi kandi akiri muto n'emyaka ye ebaire ekyari nkye munonga. Obwana bwe bubaire bukyari buto. Obwana buri buto munonga kandi bukyayetaagwa endeeberera. Abakazi mu mwanya gw'okugira ngu baze kukora emirimo y'okugira entunguuka, omu mwanya gw'okugira ngu baze kukora guruupu z'okubayamba kugira ngu babaase kukurakurana, bo baratandika kukora obukungu bw'okugira ngu babaase kurimirira bataahi baabo n'okubaiha omu magara g'ensi egi. Oburogi nibugarura ekicweka enyima n'abantu abakwijamu nk'abasyaka, abafuruki bataine ekicweka ekyo. Emmanuel Musinguzi, Sipiika w'egomborora ya Kakabara hamwe na Swabaru Nsubuga orikujwekyera egomborora ya Kakabara ahari disiturikiti ya Kyegegwa bashabire abantu obutongyera kutwarira amateeka omu ngaro ngu haakiri baikirize abarikuteekateekwaho baguze ebyabo bagyende. Barokoke, ririza, barokokyere kimwe. So ninshaba kugira ngu gavumenti etuyambe n'abebembezi b'ediini babaase ku engiri bagiteekemu omwonyo nikwo abantu barokoke bamanye eki bashemereire kuba barakora. Ahabw'okuba waaba ori omuntu orikwetegyereza toshemereire kuba orikwiha omuntu omu nsi omu kandi niiwe oramanya ngu niiwe oryafa. Kandi nk'abataka baagyezaho kwekarakaasa hati ahu orikureebera eshaaha egi ebintu by'abantu babyokize. Amaka baagashenya, abanyineeka bairuka. Ezi shaaha titukanyamire, titukariire habw'omuntu wetu kuturugaho. Naitwe twine obwoba habw'omuntu wetu kuturugaho naitwe twatsigara. Ahi twahandiikire amakuru aga, twatunga okumanyisibwa ngu abatuura baayongyera baacwekyereza enju ezindi ibiri. Amakuru aga gaashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.